Kei ka min sia Daniel Cin Pum Khual hi. Ngual a tam zaw na sia Daniel ciang sam zaw maw. Te keima vaipuah hi le sia media sangah vaipuah lai. Worship team sung bang hun pan kihel, bang thang kihel? Worship team sung sia 2023 January tha kong thet zawh, 2022 kong thet zawh ciang pa kipan worship team sung a kihel ing. Bang hang kihel ci sia, ci le sia, tu sia kum hi le sia, keima thet lian lai hi le, music sangah tua bang van a etpuitu mi kisam cia, music sang lut phot ing, te 23 kum lang zawh khong ciang tu sia ban ina media sangah tatawm pau ina 24 pan hi le, 24, 25 sia media sungah na kihel suah zaw ing. Worship team sungah nop na sah bel hun? Worship team sungah nop ka sah bel hun son tu ci leng sia tam lawlawm ve. Ahi zong khat hi le sia worship team teng tu bang, bang ci te. Worship team teng tu bang eima teng bun la khawm a, thu ngen khawm, la sa khawm hi zong, an khawng ne khawm hi zong tu bang fellowship i vot na sia ma keima tua, keima i nop ka sah bel hun, nop ka sah bel hun. Hamsa sah bel hun? Hamsa sah bel hun sia khat veivei te i siate hi zong tu bang feedback khong hong piate sia, bang i khat veivei te sia hamsa maw, lah tu dan hamsa, khauh veivei hi ciang a lah tu dan hamsa hi na. Ahi zong bang i a hamsa sia sung pan ma eima sia keima tu, keima i khan, eima i team khanto na tu ci an la thei hi po lang sia. Bang i, eima tua a manpha mahmah khat a hong suah hi ciang a hamsat bel lai ta zong sia hamsa mah hi, ahi zong a zo ciang ina lesson tampi tak kinga hi man ina tute a tu zong lungdam ci nuam ing. Bang teng khanto tu kisam na kisa lai hiam? Personal. Personal. Keima personal khanto tu ka kisap lai hi le sia, meng a ngaisun, meng ci tu hi leng sia kei sia bang ci te. Gual tam tu zong kibang gual tha tu hi zong. Keima personal hi le sia ka mood maw, keima i mood a hoi le sia van ka vot le zong ka sep te zong, 100% ta a vot zong maw. Zong ka mood a hoi ngawl ciang sia 50, 60% bang hi ta na, bang i, 100% a effort ka piak zong ngawl a sia keima i khanto tu ka kisap bel khat hi va. Ok, 2025 tu Topa tung lungdam ko na. 2025 tu Topa tung lungdam ko na hi le sia, first of all hi le kum 2025 sungah tu bang ci na ka lup cip vun sia tu khat vei lian om maw. Tu sia zong ci na lum cip ci hang nipi ni zong bian pai zo. Tu bang thahatna ba hong pe veve hi ciang tu sia a meng hi va, a dang, a ni na ahi le sia, 2025 sung ka sin thah thute maw. Personal, sang pan hi zong, a pua sang pan hi zong, bian pan hi zong, tu bang ka sin thah thute hang lungdam ci nuam hi. 2025 sung thanga Lai Siangtho khat le la khat. 2025 sung thanga Lai Siangtho sia. 2024 kum a sangin pan a, hi zong a khi sia maw, ka nga tu sia i tunga Lai Siangtho kia Deuteronomy 31:6, "Be strong and courageous," a ci tu sia hi va. La hi le sia keima i 24, 25 sung ka thalah tawntung le tha ka ngam mahmah na la khat sia, "Lord, I need you," a ci sia hi. 2026 a tu vision. 2026 a tu keima vision hi le sia, a meng hi le sia intai keima i witness na ahi ka mut tung, tam ka kingah lei na sia maw, tua sia tam lei ka kingah ngol a tua ki-ap zong kul vah, Lai Thiangtho khawng zong hi zong tua bang Pasian tawh kizopna ka hahcawh kul vah. Tua sia sia keima i first vision hi phot vah. Second hi le sia sang kah lai ka hi ciang a sang laite hoihtak ka focus thei na tu le sang pa activity hong kipiate tute ka nuamtak ka zaw thei na tu maw, tua sia hi vah. Lungdam kona maw, pawlpi mite tung le pawlpi sung hong ente tu. Lungdam kona tu hi le sia tam lawlawm ve. Ahi zong a ming hi le sia vetpi tunga lungdam. Te hi banga kisapnate a feedback hi zong tua bang lead tu kisam le nong lead na ute, nong hilnate hangin lungdam lawlawm hi. Mailam sanga zong kisap un ciang tua bang noma i idea te zong hong hawm sawn lai ta un la, feedback te zong hong pe lai ta un. Worship team bup khanto na tu bang idea na nei hiam? Worship team bup a tu keima i kisap ka sa, keima i lunggulh hi le sia, ei hi le sia ngawl bang hi ngawl a, thu ngen khawm, la sa khawm hi mah ta se le, keima i muna hi le i omna, eima i worship team sungah sia teamwork tam kisam lai hi sa ing. I nasep khop nate a zong kilawhcing hi mah ta se le, hi sang in a teamwork tam nei thei zaw leng Pathian zong na hong lamto zaw tu um ing. Okay, final surprise question. La bi. Sangka lai ci dang ha. Sangka pui naute maw. Hong khangthah naute tu sang tu kisai idea na pia na om hiam? Okay. Sangka laite hi zong sangka ngawl, sangka ngawl ci ciang a sa in a pai ngawl, online class ngawl a join te hi zong advice kong pia nop hi le se, Kawlngam le hi sung se a kilamdang na se nop mate zong na he tu um ing. Eima i Manglai mama hong hil dan hi zong a pau dan, a pronunciation te hi zong tu bang se lamdang tu um ing. Ahi zong keima i experience le keima i advice kong pia nop hi le se, na kipat tung a se, na zong na chin kiam mama tu. Na zong lai sin hi zong tu bang class na kipat tung a se, hamsa lawlawm tu, kei zong experience tam mama nei ing. Ina, kipat tung a se, nang zong give up nuam tha tu. Ahi zong, don't forget, you can do it. Keima zong ka kipat tung hi le se, tu bang a didia REC bang ka thet sung tha thum sung bang se ka nopsah tu za nuamsa thei ngawl maw. Bang hang ci le, kum khat sung bang bian a hi bang a ki-ap khawm, bian pai khawm, tu bang hunte se khat sang ka kah ta ciang a tu teng se ka prioritize ko, tu teng se kei nga thei nawn maw. Hi ciang keima tua tu se se, challenge khat suak maw. Ahi zong give up ngawl ta a, sia sang ka kah na tungtawn panin a, na lianpi khat nga tu. Keima i goal sia achieve ngiat tu ci lungsim ngaihsutna khat ngiat tu sia nei ngiat a hi le te. Keima zong 100% a ka goal sia nga hi cip lai ing, ahi zong halfway theng zo maw. Halfway theng zo ka hi manin a, keima bang diadia hi le se, Kawlngam pan sang ka kah ngawl se, kum thum sitset pha maw. Tu sia te Malaysia kum khat sang kah, tu sia te REC kum, tu kum tua hi le kum ni na man. Tu bang ka hi se, keima i goal, keima i keima i dream se nga lian ngawl lai ka hi hangin a, halfway a foundation se tu hi le, nga zo suak ing. Ciang a, whatever things that you have to do, do with your heart, never give up. You can do it.